Mũtongoi TV. Asante. Amba ũkethya mũsyaĩĩsya nĩ kana twambĩe. Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na kũthokya kĩlungunĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Doctor Mwĩthya, ndakĩtalĩ kuma sivitalĩnĩ wa Rafiki Herbal Clinic. Na ũũ nĩ sivitalĩ wĩtaa wĩtũmĩa ndawa sya mĩtĩ na kũthũima maũndũ makonetye ũima wa mwĩĩ, maũtao ma malĩu na ndawa. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwosa ĩvinda kũka. Andũ ala tũkomanaa namo lelũ nĩw'aa membĩa me vata na maũtao maku mũno kũu. Kĩla ũneeneaa kana ũiiti ũla wĩthĩaa wĩneenea ndwĩthĩaa wa mũndũ ũla mũwau e weka. Wĩthĩaa ũtinĩte mũndũ ũngĩ ũtonya kwĩthĩa e vaya na ndesĩ kana nĩ mũwau. Kana maybe o kwĩthukĩĩsya o maũtao nĩ kana amanye ũndũ ũtonya kwĩsiana na maũwau o ma mĩthemba. Kwoou ethĩwa wĩ vau nĩwĩthĩĩtwe wĩanganga, ũimantha ũiiti, wĩna kyalya kya mwĩĩ, ũtaaĩsa kũthimwa, ũkamanya kĩla ũwaĩte, wĩna mathĩna ũkũmew'a mwĩĩnĩ kwaku na ndũtambũkĩte kũmantha ũiiti, osa ĩtambya ya mĩtũkĩ, ũtambũke nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, nĩmekũũnenga ũiiti mũseo, ũiiti wa kũĩkĩĩka, na ũiiti wĩ na ũw'o na matakĩtalĩ me na ũtũĩka wa kwĩana. Ala mesĩlĩte nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic nĩmaumĩtye ũkũsĩ na kwasya kana ndakĩtalĩ nũvoasya na nũkũnengae maũtao na yũkũnenga ĩla yĩtawa follow up na mũwau. Na ĩndĩ o ta ũu nĩmethĩawa makĩnengane ndĩvi o nini sianĩe mũvuko waku, na mayũkũnenga o mwanya wa kũĩva o kavola kavola, pole pole tu, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmekĩĩthye kana priority yoo nĩ kũitaa na kũvosya, ti i mbesa, kana ti w'o? Nĩw'o. Nĩ asante. Na ĩndĩ nĩ kana wĩse kwĩthĩa mũndũ ũngĩ wĩ vaya nĩwamanya ũndũ wĩthĩaa ũiiti ũilyĩ. Ĩla mũndũ avika nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, ala mesĩlĩte vo masya kana customer service yenyu nĩ nzeo, lakini mũndũ mweni ũtavika atonya kũ expect kyaũ? Mũndũ wavika ya mbee clinic-inĩ kitũ nĩwaĩle kwamba manya mĩtalatala ĩla ĩendeeaa nthĩnĩ wa sivitalĩ witũ, na kya mbee mũndũ avika e mweni nĩ ĩndĩ ya mbee akataa kadi. Kenda ũtw'ĩke memba wa Rafiki Herbal Clinic, ũkataa kadi wa silingi 500. Na wakwata kadi ũsu wa silingi 500, wĩ naw'o no wĩtwe iliniki syonthe sya Rafiki Herbal Clinic ila syĩ vaa nthĩ itũ ya Kenya ũtekwĩvĩthw'a ndĩvi ĩngĩ. Na wĩ na kadi ũsu, nĩwonaa ndakĩtalĩ mũnene mana vate ndĩvi. Wĩ na kadi ũsu, nũthimawa mana. Kĩla ĩvinda wasyoka sivitalĩnĩ, wĩthimwa mana, ũkĩkwa check up, general body check up yonthe, mana vate kĩndũ kwĩtw'a nĩ Rafiki Herbal Clinic. Na kuma vau yu nĩũvikĩaa kũmanya ĩ, ndĩvi syoo siilye ata wathimwa, nũndũ tũimanyaa ndĩvi sya mũndũ tũtamũthimĩte. Nĩw'aa andũ angĩ mangũnĩa simũ, "Ndakĩtalĩ, nĩwaĩte kĩnaĩ nĩ mbesa siana ata?" Ndyamba ũmanya ũu waku ũtokĩte sivitalĩ. Kwoou ũka tũkũthime, kenda tũmanye ũũ nĩ mbesa siana ata, kenda tũmanye tũtonya kũũtethya ata. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, nĩkwatya ethĩwa wĩ vau, ũkwĩw'a wĩ na kyalya, ndũkasiumu. Kana ndũkakũnĩe ndakĩtalĩ simũ na ũimũkũlya ĩ, kũiitwa kĩndũ kĩna nĩ mbesa siana. Amba ũtambũka nĩ kana ndakĩtalĩ amina kũũthima nũkũmanya w'o ũwau ũla ũwaĩte ũlikĩte mwĩĩnĩ waku, wĩkalĩte mwĩĩnĩ waku ĩvinda yĩana ata, na ũlikĩte kĩlungu kĩana ata, nĩ kana wĩse kwĩthĩa aĩ ũkũiita kana aĩ ũkũnenga ũsũngĩo wa ĩkũlyo ya nĩ mbesa siana, nĩwĩsĩ kĩla ũkũiita. Na ningĩ nũũvikĩa na kũkwata ũiiti mũseo. Ũiiti naw'o nĩ wa ndawa sya mĩtĩ. Mũndũ wĩ vaya ũkwĩw'a ũyasya ndawa sya mĩtĩ na ayona te matũ. Kana mĩtĩ ũkũthi ũkatumbatumbe. Mũndũ ũsu aĩlĩte, kana ndawa ila tũtũmĩaa vaya nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic syĩthĩaa siilye ata? Tũtũmĩaa natural herbs kana ndawa sya mĩtĩ ila twambĩte kwĩsĩlya katika ũkunĩkĩli ĩla tũmĩtaa research center kana kwĩsĩlya ithiminĩ. Twĩkĩthye kana ndawa ĩsu nĩtoetye kũthima, nĩtoetye kũiita thĩna ũla mũndũ ũsu wĩ naw'o. Twĩasya ata? Twĩasya kana Rafiki Herbal Clinic maitaa na ndawa syĩ kĩvathũkany'o. Twĩ na ndawa iseũvĩtw'e powder form, kana ndawa sya mĩtĩ, tũkathia tũkaseũvya nesa, na ikatw'ĩka ndawa sya powder, na tũkeka good package. Na ndawa sya syrup iseũvĩtw'e na ikauwa nesa, ndawa ĩna ũtũĩka wa kũiita na kũvosya thĩna waku, na ĩkekwa good package, mbaka sũvanĩ mũseo, sũva wĩna label, na sũva mũtheu. Na ndawa ingĩ tũseũvasya kwĩsĩla nzĩa sya capsules na tablets. Twĩna ndawa ingĩ tũseũvasya ta lotion kana mauta. Tũkakũseũvĩsya mauta ma kũ nourish kĩkonde kyaku, ala mawaie mau ma kĩkonde na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nĩtũthiaa ndawa ingĩ tũkamĩkaũsya, ũkethĩa kwĩthĩa nĩ ta ya respiratory, ũkethĩa nĩ ta syrup, na ĩngĩ ũkethĩa nĩ crystal sya kwĩkĩa kyeini. Yu ta yu kwĩ mbevo ve andũ mamanthaa matonya ũtũmĩa kyaũ. Nĩtũmanengae crystal sya eucalyptus makatũmĩa na kyei, ũkethĩa kwĩthĩa nĩ ndawa iseũvĩtw'e. Kũu Rafiki Herbal Clinic nĩmeĩte mĩtalatala mĩseo ya kũthesya ũiiti woo na ndawa syoo, ũkethĩa syĩna kĩndũ tũkĩtaa safety and efficacy. Ndawa ntheu na syĩna ũvosya. Ve mũtumĩa vau kwasya etawa Kasyũki wa Mwase kuma kũndũ kwĩtawa Kathonzweni. Ekũlya, ndawa isu nĩ mbaĩlu kũtũmĩwa nĩ syana nini? Ĩĩ, twĩna ndawa sya syana nini na ndawa sya andũ aima. Kũu nĩ depend ya dosage. Nĩtwendaa ũmanya age ya mũndũ ĩla tũmũnenge ndawa, ũkethĩa nĩtwĩsĩ twĩmũnenge anyw'e ata. Ĩĩ. Asante. Na ĩndĩ kũnĩa simũ ndakĩtalĩ kwĩsĩla kwa 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722 100 na 900, kana 0788442255. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0710990088. Na namba ĩsu mũno mũno mũndũ ũtonya kwĩthĩa wĩtya pin, wĩenda kũkũna, kũbook appointment, ũtũme WhatsApp, kana wandĩke SMS, kana wĩthĩe wĩna maybe nũkwenda kũkũnĩa ndakĩtalĩ kabisa ũmũtũmĩe, nũndũ twasya tuko kwa mitandao, maisha ni digital. Ai, no ũtũmĩe namba ĩsu kwĩsĩla WhatsApp na SMS, na ĩndĩ namba isu syonthe syĩkũnenge ĩvuso ĩseo ya kũtũmany'a na ndakĩtalĩ wa Rafiki Herbal Clinic. Tũtanamba kũlika o nthĩnĩ wa kĩla tũtonya kwĩthĩa twenda ũneenea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, no ngwenda tũtinie kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ mawau ala ũitaa nthĩnĩ wa kliniki kya Rafiki. Nthĩnĩ wa sivitalĩ witũ wa Rafiki Herbal Clinic nĩtũitaa mawau ma kĩthũi kana respiratory. Mũndũ kũkoa, kũathimwa pneumonia, kũtonywa nĩ syambo, na mũndũ wĩna thĩna wa allergy ya mawau me kĩvathũkany'o malikĩte nthĩnĩ wa kĩthũi kyake. Nĩtũitaa thĩna wa skin kana mawau ma kĩkonde, kwĩthĩwa kũkwatwa nĩ itau kana iea kana ing'uu, kana mawau ma kũkona maisiũlĩka, kana wĩna ngosi ya kũkona yanangĩka. Nĩtũitaa mawau makonetye skin kana mawau ma kĩkonde. Nĩtũitaa mawau makonetye ala makwatawa thĩna wa mayo. Kwĩ andũ makwatawa thĩna wa mayo kwona me nganga, matonyeku, kanyw'a kũnyunga na thĩna ta isu. Nĩtũitaa ũwau wĩtawa pressure. Pressure kwambata kana kũtheea. Nĩtũitaa thĩna wa sukali kana diabetes. Nĩtũitaa thĩna wa ulcers kana itau sya nda na mathĩna ala makonetye ĩvu. Ve andũ makwatawa thĩna wa ndetema wa ĩvu, ta typhoid, malaria na amoebas. Ĩvu yaku ũketha wĩna ĩla tũmĩtaa homa ya matumbo, wĩna ĩvu ya kwĩkala yusũa nzeve, ngasi, kana kwĩ kyoo kyũmũ, kana kyoo kĩmamia, kana ndwendaa kyoo, kana wĩkaa kyoo kĩvw'a nthakame, kana ĩngĩ nũtavĩkaa, wĩna nausea. Mathĩna asu nĩtũitaa. Nĩtũitaa thĩna ũkonetye joint na arthritis kana mũtambũko. Kwalaw'a nĩ malenyu na joint syaku kwĩtha syĩkwalya mũthenya kũthi ũla ũngĩ, ndũngamaa, ndũtembeaa, mwĩĩ waku wĩna kyalya. Nĩtũitaa mawau makonetye mbio. Andũ aingĩ makwataa infection ya mbio kuma mĩtũkĩ mĩtũkĩ na kũtemwa nĩ maumo na mbio kwĩtha syĩna mathĩna, kuma mawau mavw'a ta matune, mĩyĩlo ĩngĩ, ũka twambe kũthima mbio syaku nĩtũkũnenge ndawa ila syaĩlĩte. Twĩ avu nĩtũitaa mawau makonetye aũme. Aũme nĩmakwataa ũwau wa ngaĩ, ĩla mbio syete thĩna, ĩtunda yĩmwe ĩkimba yĩtheea, ve mũndũ aikwata thĩna wa prostate, ngaĩ kũvinga, maumo kũvinga, kona mũndũ ũsu ndamba kuma we mwene, kana ew'a maumo ndavika kyoonĩ mekĩta kwĩtĩka, maumo me moka. Nĩtũitaa thĩna ũsu wa mbio na mathĩna ala makonetye aũme. Na aũme twĩ avu nĩtũitaa thĩna tũitaa wa low libido. Mũndũũme kwĩtha network yake ndĩkw'o na mũsyĩnĩ wake ndaũnengwe ndaĩa, twasya heshima ya ndoa imepungua. Ukiwa na shida kama hizi, tembelea Rafiki Herbal Clinic. Hawa ni wataalam na watakutatulia hii shida. Nĩtũitaa thĩna wa aka, thĩna wa aka makwataa mawau me kĩvathũkany'o, ma gyno, endometriosis, thĩna wa infertility, thĩna wa blockage of tubes, mĩkiva kũvinga, na kĩko kuma sehemu sya siri, kwĩthĩwa sehemu sya kĩmbithĩ, na ĩngĩ wĩna thĩna wa wimbo wa mwana, kũkwata period kelĩ kana katatũ, kana i period syũkaa, ndwĩ mũito na nũkuoyalw'e nĩ ĩvu yaku ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ. Aingĩ nĩmethĩĩtwe maikwata mathĩna ta, na makothoka Rafiki Herbal Clinic tũkamaita na tũkamanenge maũtao maseo. Asu no amwe katika mawau ala nĩitaa nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Rafiki Herbal Clinic. Na ĩndĩ nũseo mũno kũmaweta. Ĩndĩ ethĩwa wĩ vau nũkwĩw'a kĩndũ kĩvathũkany'o kana tofauti na mawau ala ndakĩtalĩ wamina kũweta, kĩla ũkwĩka nĩtũkũnenge ĩvuso ĩseo ya kũmanya maovisi maitũ meva, kũũnenga namba ila ũtonya ũkũnĩa ndakĩtalĩ ũkamũkũlya makũlyo, na ĩndĩ wĩtambũka ũvikĩe kũthimwa na kũmanyĩka w'o ũwaĩte kyaũ, na ũwau ũla wĩwaĩte wenda kũiitwa na ndawa syĩva. Nendaa twambe ũmanya maovisi ala methĩawa mavingũĩtwe kĩla mũthenya, twanza kwasya atĩ, "Leo mimi nimeamka nikiwa mgonjwa, daktari anakuja Machakos next week. Nitaenda wapi?" Asante. Branch yitũ ĩla nene ĩ Dar es Salaam, Tanzania, Makumbusho Complex. Wĩ Makumbusho nĩ va stage ya daladala, twasya nĩ Makumbusho Complex, ngolova ya mbee, ovisi namba A16. Ovisi ũla ũngĩ witũ mũnene wĩ Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel. Andũ ma Athi River, Kitengela, andũ ma Kajiado nĩ na aingĩ Isinya na mbaka mũvakanĩ kũya kũndũ kwĩtawa Namanga nĩ mokaa Mũlolongo. Wĩ Mũlolongo twĩ vakuvĩ na hoteli yĩtawa 3D Hotel. 3Ds, yu nĩnathamie vaa ĩna ĩ, yu ve supermarket ĩ vaa ĩũlũ witũ. Tũu twĩ vaa nthĩ wa 3D. 3D ĩ ĩũlũ, twĩ vaa nthĩ. So twĩ vu nthĩ wa 3D Hotel, na nĩ vaa flyover ya yellow. Rafiki Herbal Clinic me vau. Tũkwate na jengo ĩsu yandĩkĩtwe 3D Hotel, twĩ vau hotelinĩ wa 3D, na tũvingũaa kĩla mũthenya mũsyĩnĩ wa Mlolongo. Na wenda ũkomana nake ndakĩtalĩ ũkata ũnĩ Saturday, ngatindĩla kũu, ũkatũkomana naku ngũite. Ovisi ũla ngwitũ mũnene wĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩvo natinda ũmũnthĩ. Mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩwe welekele soko no mboka, uma kũ town, theta ũthete Cooperative Bank, uma Cooperative kĩla twendete sokonĩ, wĩthĩa supermarket wĩtawa Rafi, next to Rafi supermarket twĩ vau, ground floor, na tũitaa kĩla mũthenya. Na andũ ma Masakũ nĩtũtũnga mũvea, mumekuja, mmefurika leo, wengi wamepata tiba nzuri, ni Mungu awabariki na awaponye. Na nĩtũitaa mũsyĩnĩ wa Wote, wĩthi, wavika Wote twĩ vava, wĩlika soko wa mboka wa Malikiti ĩngĩ, katikati wa Tazama Agrovet na Stacy Hotel. Vaa kũsianĩsya na bus park na kĩwanzanĩ. Andũ ma Wote nenda ũbook appointment Friday ĩya yũkĩte matukũ 8, ngethĩa mũsyĩnĩ wa Wote, tũkomane nĩ kũite ũthe no vikĩe ũtetheka. Kibwezi tũitaa kĩla mũthenya, na Kibwezi twakwina kwa Chula sivitalĩ, na Kitui tũitaa kĩla mũthenya, Kitui twĩ Mũlimo ngolovanĩ ya mbee, ovisi namba 54. Na wĩ Mombasa tũitaa kĩla mũthenya, na Mombasa ovisinĩ witũ wĩ Mombasa, vaa tũjibeba wa Kenya Party, kũsianĩsya na KCB Mwembe Tayari, kana kalĩlũ kaa ketawa Salgoi Street, kana vaa vai depot ya Coca-Cola tene. Na wĩ vandũ vetawa Matuu, tũitaa kĩla mũthenya. Matuu twĩ ovisinĩ witũ wa Rafiki Herbal, na ũkwate na Kinatwa Sacco booking vaa vakuvĩ na Matumat Supermarket. Katikati wa Kinatwa Sacco na Prestige Sacco, twĩ vu katikati wa those two saccos. Na wĩ Tala twĩ vakuvĩ na Flavors Restaurant. Tala tũkwate na Flavors Restaurant, katikati wa Toto na Eastmart Supermarket. Naw'o ovisi ũsu tũvingũaa kĩla mũthenya. Wĩ Mwingĩ tũvingũaa kĩla mũthenya, na Mwingĩ clinic itũ kĩ Rafiki Herbal Clinic, Fathers Hotel. Fathers tũsianĩsye na Osavinya kana Universal Fashion Center. Tũvingũaa Mwingĩ kĩla mũthenya, na tũikwata kũnengane witi witũ, witũ mũseo. Na Emali twĩ bus park kĩwanzanĩ. Emali nĩ kĩwanzanĩ vaa bus park, na nĩ vu ĩtina wa Naikana, na ĩngĩ nĩ nduka namba 69. Isu nĩ permanent branches ila tũitaa kĩla mũthenya. Na kuma vu twĩthaa na branches sitũ ila tũtembelea kyumwanĩ, nĩtũkwĩtha tũikũelesya. Na ĩndĩ o ta ũndũ tũkwĩthĩa tũkũnengelelya ndambũka ya ndakĩtalĩ, ũndũ ũkwĩthĩa ĩithi vandũ kuma vamwe nginya vangĩ, twasya kana nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩtwakũvikĩa mũndũ wĩ vau sũsũ, ũtonya kwĩthĩa maybe wasya ĩ clinic kya Masakũ kĩvingĩtwe kĩla mũthenya, lakini wĩ kũndũ ta kũũya Matuu, tutakaribia tupenye huko, na kwĩ kũũya ngalĩko sya Tasye Wote, ve na kũndũ kũla ndakĩtalĩ ũkũvika, nĩ kana ĩse kwĩthĩa nĩtwakũthengeesya ũiiti vakuvĩ naku. Kĩla ũkwĩka, wĩkũna simũ kwĩsĩla kwa namba isu ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba mbee nĩ 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722 100 na 900, kana 0788422255. Na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0710990088. Namba isu syonthe wakũna ĩmwe wethĩa ĩ busy, ndũkasye ĩ namba ya ĩngĩ. Ati ĩ namba inakuwa busy wakati wowote, wakati wote. Tatĩthya namba ĩla ĩngĩ nĩ kana wĩse kwĩthĩa onaku nĩwakwata, nũndũ twĩ aingĩ ala tũmantha ũiiti. Onakwa nĩ ũmwe woo nĩ kwĩthĩa nenda twambe kũneenea mathĩna makonanĩtye na kĩthũi. Ũmũnthĩ kwĩ mbevo mũno Masakũ. Iyo kwake nĩ sua. Ikikuja baridi kama leo nasikia kitu iko hapa. Na kuna watu tunakuwa na allergy ya baridi. Na allergy nyingĩ sya mũthemba. Lakini nenda tũneenee mũno mũno mathĩna makonetye kĩthũi na allergy sya kĩmbevo. Asante. Nĩtwĩtaa thĩna wa respiratory system. Ũkwĩthwa wĩna irritation katika throat, kana tonsils syaku ũkĩw'a syĩna thĩna ĩla kwoka kwathitha, kana wanywa kĩndũ kĩthithu, nĩtwĩtaa thĩna ũsu. Nĩtwĩtaa thĩna wa chest congestion, kana kĩthũi kusũa nzeve, kusũa mamia, na ĩngĩ kwalya ku nthĩnĩ, ũkew'a kĩitonya, ve mũndũ ũkwatwa nĩ pneumonia. Sasa ala matwaa motorbikes, ĩkĩthya nĩwaĩkĩa protection ya kwĩana. Etha na mwana waku endaa sukulu, akuĩtwe nĩ mota, ĩkĩthya nĩwamwĩkĩa ngũa ila protective, ũkethĩa ndanalikwa nĩ nzeve ĩsu, nĩetae kũtonywa nĩ kyambo kana pneumonia. Na pneumonia ti nzeo, nĩtonya kũkũetea mathĩna maingĩ na ĩkesa ũresult thĩna ũngĩ mũnene. Nĩtũitaa thĩna ũsu wa allergy na pneumonia. Nĩtũitaa asthmatic. Kwĩ andũ makwatie thĩna wa asthma ya ũsyawa, na ĩngĩ ũkwata mũndũ o mũnene. Asthma nĩ wa respiratory kana wa nzĩa sya ũveva, na ĩngĩ nũtendeaa kũ block system ya ũveva. Ũkew'a mũndũ kĩthũi kyake kĩsua sui, sui, ta kĩna kasui ku nthĩnĩ, kana ũkew'a kĩniila kĩthũi kyaku. Kana ĩngĩ nũkwĩw'a kĩthũi kyaku kĩvingalĩte ki, mũndũ ũsu ndaneenaa, ndakumya wasya, na kana eneena na ngalalũ, thĩna ũsu nĩtũitaa. Ve andũ mena thĩna wa flu kana kwĩtĩkwa nĩ kĩmia, ũkethĩa wĩkalaa wathimwĩte, sneezing na kwĩtĩkwa nĩ kĩmia, naw'o nĩ thĩna umanasya na mbevo. Ta yu Masakũ tyo wona ũndũ kwatinda, twatinda twĩkĩte ngũa mbingĩ pyũ, andũ makoete, nĩkĩ nĩ kũthithu. Na kwakya nĩsile Makueni vaaya syĩmanĩ, nesĩla vandũ vetawa Mũkũyũnĩ, noona baridi vaaya kĩĩmanĩ kya Makongo, ũndũ mbua yĩtĩkĩte kwakya, ku kũkĩtaa kua kwakya, ũkĩtha kunanyesha, na andũ ma Kĩkĩma na nĩsĩ andũ ma Nunguni me experience the same situation. Nĩnendaa kw'o, nĩnĩsĩ kana Nunguni nĩkũthithaa mũno. Ku twĩasya kana etha wĩ region nthithu, ĩkĩĩthya kana nĩwatũmĩa concoction. Ũyosaa kĩtũngũũ saumu, ũyosaa tangawizi, wĩtheũkya wĩkĩe timu, ũkĩkalaa na kĩw'ũ kyaku kya ũnusa. Nĩkĩ kũtetheesya kũvingũa kĩthũi kyaku kĩvingala. Na kĩla kĩngĩ tũkwasya andũ ala mokoa, twĩna ndawa ĩtawa eucalyptus twĩkĩaa vau. Twĩna ndawa tũseũvĩtye sya natural honey kana asali, tũkavulany'a na mĩtĩ ĩ kĩvathũkany'o na nĩsiitaa kĩthũi. Ndũkekale vu ĩũmĩa nĩ kĩthũi, nĩnĩitaa nesa. Kana etha nĩ mũndũ wakwatiwe nĩ thĩna wa kĩthũi kĩla kĩnene, na no ũkaitwa na kĩkemovoa, ũka tũkũnenge ndawa sya kũĩkĩĩthya kĩthũi kya. Asante. Na ĩndĩ ũtanamba kuma nthĩnĩ wa allergy, ve mũndũ ethĩa nakũlya kana nĩwĩtaa mũndũ ũtaĩsaa nyama akavikĩa kũya nyama. Na wĩsũngĩa ũsu, wĩsũngĩa ũngĩ nake ũkwasya kana kuna wakati mwingine anakuwa na fura tu. Mavilita. Ĩ, mavilita. Nĩtũitaa thĩna wa allergy ya malĩu. Ve andũ mena the allergy ya nyama, angĩ ma matumbĩ, mũndũ aimba, kana skin yaku nĩkwataa mathĩna ta asu, nĩtũmakweta ma mavilita. Mumanasya na nthakame yaku. Etha vena allergy nthakamenĩ, nĩyambĩaa kũtend kũmalũka kyaũ mwĩĩnĩ. Kwoou etha nũkwona waya syĩndũ na wĩkũndũka, wĩkwata mavilita, kana ũkĩthũa, ũka twambe kũthima twone nthakame yaku ĩilyĩ ata. Wĩna thĩna wa allergy nthakamenĩ kwaku, na tũtonya ũmĩita ata? Asante. Kuna mtu anasema kwamba anaomba kurudishiwa heshima ya ndoa. Hiyo ni shida tu, ni kama nĩwaĩkũlya, lakini neka kũnenge in a way that, Asante. Ĩsu no kama oma. Etha wĩna thĩna wa ndoa, heshima imepungua, kana ngalĩ yaku nĩyosukuma, amba kwĩkũlya yo, ngalĩ yaku ĩsukuma nĩ kĩtumi kyaũ? Vena reason. Kĩndũ kya mbee, twaĩle kwamba ũsia pressure na tũkasia sukali. Nũndũ syĩndũ isu ilĩ nĩsya affectaa mũno mũndũũme, hasa hasa enasyo nĩwendaa kwĩthĩa kana heshima yake inapungua. Kana kĩla kĩngĩ nĩ mĩĩle yaku, wĩa malĩu mailyĩ ata, condition syaku silyĩ ata, kana nĩwĩtha wawaie ũwau fulani wa kĩsiri na ũkavitha. Andũ angĩ makwambĩĩa kwona mena thĩna wa irritation katika nzĩa ya kuma. Na ĩla wakwatwa nĩ UTI kana STI kana STD, na ĩmina 6 months, nũtonya kwĩtha kana ũkambĩa kwĩtha ũte active maũndũnĩ aa ma kĩ-mũsyĩ. Na kĩla kĩngĩ nĩ mathĩna ala mokanasya na mathĩna ma mwĩĩ waku. Ũkethwa vaina production ya mbeũ sya ũsyai ũndũ vaĩlĩte, kana pena wimbu katika testis ĩmwe, kana ĩtunda ĩmwe nĩyimbĩte, ũkakwatwa hernia, kana ũkakwata thĩna wa prostate. Mathĩna asu nĩmachangĩaa vinya wa mũndũũme kũnyiva. Kwoou tũkwĩa kana etha ndũlĩsa kĩma kĩu, ũka Rafiki nũũtetheka. Aya, kuna mwanamke mmoja anauliza nini inachangia hamu kushuka kwa mwanamke? Isu nĩ thĩna sya hormones, thĩna wa hormonal imbalance. Aka aingĩ nĩmakwata thĩna wa wotendi ũkwatwa thĩna wa hormones, especially ala matũmĩa ndawa sya uzazi wa mpango. Ikiwa unatumia uzazi wa mpango, hakikisha kwamba unatumia dawa za kuosha hiyo system yako mara kwa mara. Nũndũ walea thambia chemical isu syĩ ndawanĩ isu, nũkwambĩa kũtw'ĩka ĩvinda mwili unajaa baridi. Ũkĩtha wĩna kĩbaridi mbingĩ, kana baba anataka kwenda soko, lakini hata we hujui ni lini unaweza kufika sokoni. Nĩkĩ kĩtumi? Mathĩna ano nĩmokanasya na maũndũ makonetye mwĩkalĩle kana mwĩĩ waku ũrespondĩte ata. Asante. Kĩla kĩngĩ nĩ thĩna wa circle syaku ũndũ sitonya kũtha silĩ, nĩtwaĩle kũisisya na tũkamanya ũndũ tũtonya kũkũita. Nenda wamba ũtũnengelelye ndambũka andũ aingĩ mendee na kũmĩkũlya, va mũndũ kũkũlya vu Masakũ kwasya vatinda andũ nĩ va, na ĩndĩ akũlya ĩla ĩngĩ ũkoka Masakũ nĩ ndĩĩ, na vena mũndũ ũtonya kwĩthĩa twĩkwasya kana ve ndakĩtalĩ mũnene na ũngĩ mũnini kĩũiti, lakini ve ndakĩtalĩ ũla ũtongoete matakĩtalĩ ala angĩ, no ũseo makamanya tukipatana na daktari tunamwona kwa TV. Asante. Nĩkũniwe simũ nĩ mzee mmoja kutoka Mkuyuni, na asante sana, nĩ viewer witũ mũseo. Ambĩa ndakĩtalĩ, twĩthwaa na imani nene kũla wĩ, na mendaa kũka Wote. Na ĩla mewie nĩ Masakũ, makata tikiti moka. Asante sana, na aite mũka wake na twamũita kuma Mũkũyũnĩ. Kũu nĩ kwonany'a ũndũ andũ asu mena imani na Doctor Mwĩthya. Kũu nĩnĩw'aa mũyo nona andũ makwasya makwenda kwona ndakĩtalĩ, kana makwenda ũmanya ndamũka yake. Nĩna matakĩtalĩ asomethye na avĩvĩthye ki. Kũu weethĩa matakĩtalĩ makwa, ĩtĩkĩla makũiite na maikũandĩkĩa kĩndũ kĩtawa appointment ya tarehe ya daktari. Ndakĩtalĩ akoke ĩndĩ, ĩkĩĩthya nĩwanengwa matukũ na ũkyandĩkwa na ũibũkĩwa, wĩthe no ũkomwona. Ũmũnthĩ nakwĩa twatinda Machakos, na etha nũkwenda ũsyoka Masakũ ĩngĩ, Masakũ ngoka matukũ 15 wa Friday ya matukũ 15, ngethĩa Masakũ tũkakomana naku ĩngĩ. Lakini mũthenyanĩ wa ũnĩ tũkethĩa mũsyĩnĩ wa Mũlolongo. Ũnĩ nĩ matukũ 2 nĩ ma mwei nĩ wa 8, new month, na twĩna ũtanu nĩ Ngai kũtũtongoesya kũvika o vau, ve ũndũ ũtonya kwasya kana we nĩ Ebeneza. Amen. Na ũnĩ nĩ matukũ 2 na ngethĩa Mũlolongo. Karibu na 3D Hotel. Twasya twĩ va nthĩ wa 3D Hotel, twasya next 3Ds, lakini yu twĩ nthĩ wa 3D Hotel. Nũndũ wa 3D ĩvaa ĩũlũ witũ. Na kĩla kĩngĩ tũkwasya kana nĩ vaa flyover ya yellow, vaa vakuanĩa ngalĩ sya Nairobi. Na ĩngĩ clinic kethĩa Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket. Na ĩngĩ nĩ Mũtomo. Andũ ma Mũtomo tũketha na clinic special mũthenyanĩ wa ũnĩ, na Mũtomo nĩ vu kwa Francis wa Syanda, na nĩ vu ĩtina wa Farajan Supermarket. Na mũthenyanĩ wa Monday, mũthenyanĩ wa Monday tũkethĩa matukũ 4 ma mwei wa 8, ngethĩa Kibwezi. Ninyie mwene Doctor Mwĩthya yu, ngethĩa Kibwezi, na ngethĩa Kibwezi vaa vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Monday ĩngĩ tũitĩaa Makĩndũ vaa kwa Sky Go, kana tũsianĩsye na twĩ vaa ĩtina wa mũsikiti, na tũsianĩsye na Mumbuni Driving School, vakuvĩ na police post ĩ ĩlelũ wa kũthi Wote. Na ĩngĩ mũthenyanĩ wa Monday twĩthĩa Kabati. Andũ ma Kabati nĩ vu kwa Kano, na kwa Kano Ndu nĩ vakuvĩ na ATM ya Equity ũka vau. Na andũ me Kũtha nĩ Airview, vaa kwa Kavila kũsianĩsya na AIC Regional Office. Matukũ 5 wa kelĩ, ngethĩa ngĩitĩa Kathonzweni. Tũketha tũkĩitĩa Kathos kana Kathonzweni. Na ũtelinĩ wa Ngomeni, Ngomeni nĩ vaa ve Wind Shakers tene, kũsianĩsya na posta ya Kathonzweni. Ũteli wa Ngomeni kana Wind Shakers Building ĩsianĩsye na posta, direct na posta, na ĩngĩ nĩ kalelũ kakendete kũya kwĩtawa Vitali kana kũya kũthow'a mboka, na twĩ nyũmba namba 3, mũomo namba 3. Twĩthĩa lelũnĩ kana maemanĩ. Kũu wĩthĩa andũ me maemanĩ kana andũ me malelũnĩ ti maitũ, twĩtĩa ovisinĩ witũ. Kathonzweni nĩ wa kelĩ matukũ 5 ũka ngũite. Na ĩngĩ wa kelĩ ũsu tũkethĩa Mombasa, na kliniki kethĩa Mombasa, Mwembe, vaa vakuvĩ vetawa Tujibebe wa Kenya Party kũsianĩsya na KCB Mwembe Tayari. Tuesday ĩngĩ twĩthĩaa Zombe, andũ ma kũya Kitui Sombe, na kũmwĩtĩka nasya kũya Makongo, ũka wa kelĩ vaa kwa Makuo Standard Hotel, na ĩngĩ nasya wa kelĩ nĩ vandũ vetawa Tala Flavors. Tala nĩ vaa tũkwatene na Flavors Restaurant, katikati wa Toto na Eastmart Supermarket. Wa katatũ tũkethĩa matukũ 6 na mwĩthya mwene akethĩa vandũ vetawa Matiliku, kwa Kĩng'ũtĩ, Champion Inn, mataanĩsyonĩ ma Kilili na Kyangwasi. Ngethĩa Matiliku matukũ 6 ũka ngũite. Na ĩngĩ Wednesday twĩthĩaa Kavisuni, paaya kwa Chapa Chapu, na Wednesday ĩngĩ twĩthĩaa Matuu, vaa vakuvĩ na Kinatwa Sacco Booking. Na ĩngĩ Wednesday twĩthĩaa Mwingĩ, na Mwingĩ nĩ Fathers Hotel kũsianĩsya na Osa Vinya kana Universal Fashion Center. Wa kana matukũ 7 kliniki kĩkethĩa Emali Bus Park. Emali Bus Park, na ĩngĩ Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel. Emali Bus Park nĩ ovisi namba 69, vaa vakuvĩ na public toilet. Na Friday, matukũ 8 ma mwei wa 8, tũikomana mũsyĩnĩ wa Wote. Nakwĩa Friday, ninyie ngethĩa Wote. Ũka Wote, wĩlika sokoni wa mboka wa Malikiti, katikati wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel. Ũka, na Friday ĩngĩ twĩthaa vandũ vetawa Masaku, na Masaku twakwenda vakuvĩ na Rafi Supermarket, na ĩngĩ Friday twĩ Kasikeu kũsianĩsya na kanisa wa Salvation Army, na kwa Vonza nĩ lelũ wa KU ĩtina wa Baraka Shop. Kũna simũ kwĩsĩla kwa 0722 100 900 900, 0722 100 na 900, kana 0788 44 22 55. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0788 44 22 55, na ĩla ĩngĩ nĩ 0710 99 00 88. Ũiiti mũseo wetetwe kwaku nũndũ wa kliniki kya Rafiki Herbal Clinic, na ĩndĩ nĩ kwa ũiiti ũitũmĩa ndawa sya mĩtĩ, ndawa syĩkĩĩtwe ũkunĩkĩli wa kĩoyana, na ala maitũmĩĩte maumĩtye o testimony. Naku wĩ vau wamina kũvika nthĩnĩ wa kliniki kya Rafiki Herbal Clinic na nĩwavikĩa na kũkwata ũtethyo, tavya mũndũ ũngĩ kana ũtũnenge ũkũsĩ wĩse kwĩthĩa, you know, nĩ twamanya ĩ ũiiti witũ ũendee kũthũkũma ata. Ndakĩtalĩ, nendaa ũsũngĩe makũlyo meva. Ve mũndũ kwasya ekala ayona mbindu. Na before twamba ũvika ĩkũlyonĩ ĩsu, ndyĩsĩ kana ĩfall vala ngwona paĩlĩte. Nendaa ũtũelesye mũnango kwa ndatĩka o ilĩ sya thimũ nũndũ wa masaa maitũ, ĩũlũ wa pressure na sukalĩ na ũndũ matenie. Asante. Pressure na sukalĩ nĩ mũndũ na cousin. Cousin. Nĩ makasini. Yaani, ũu no wĩthaa wĩ ndũũ na ũla ũngĩ. Mũndũ akwatwa nĩ sukalĩ, nĩwonaa pressure nayo ĩkyambĩĩa kwambata. Kana akwatwa nĩ pressure, na ũyona sukalĩ wambĩĩa kwambata. Twĩasya ata? Twĩasya nũseo ũkekala wĩthima ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ. Na ithimi kwa Doctor Mwĩthya nĩ mana. Pressure yaku yambata mbee wa 120, 130, 140, yambata ku ĩũlũ, ĩthaa ĩmaanisha kana ĩ ĩũlũ mũno, nĩwaĩle kũka ũkasisw'a ũndũ pressure yaku ĩilyĩ. Nũndũ ve andũ kwĩthĩa mena pressure ya 180, na ĩthaa ĩ ĩũlũ mũno vyũ, kana 200, ĩthaa ĩ ĩũlũ mũno vyũ. Kwoou ĩkĩĩthya nĩwoka tũkũthime na tũkũnenge ndawa ũndũ vailyĩ. Pressure nĩ ũwau wa ngoo. Na nĩũkanasya na kũkũna ngoo mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Pressure nĩetae mũndũ kwĩwa nĩ mũtwe. Pressure nĩetae kwĩw'a dizziness kana kwĩw'a mũleelo ũte kũeleeka. Kwĩkala ũkĩw'a sii, na ĩngĩ kwĩkala ũkĩw'a mĩw'ĩle ũtanamĩw'a. Mũndũ wa pressure singĩ nĩwambĩĩa kwona mbindu. Ndaathi ũkĩtha ona metho make mesalukya te kwona nthĩ nesa. Na ĩngĩ mũndũ wa pressure nũkwatawa nĩ migraine headache, mũtwe kwalya ngalĩko ĩmwe. Kĩla kĩngĩ tũkwona andũ ma pressure, ngoo nĩyambĩĩa kũkũna mĩtũkĩ. Pulse rate syambataa, kwĩtĩkanĩwa nĩ yutĩa, na ĩngĩ kũveva na thĩna. Na kĩngĩ kwĩw'aa matũ makyamba tii kĩla ĩvinda. Na ũyambĩĩa kwona mũndũ ambĩĩa kwimba kũndũ kũmwe, twambĩĩa kwimba maũ, nũmakyambĩĩa kwĩvuvĩa, signs sya mũthemba ũsu. Pressure wekala nayo nĩtonya kũkũna kĩndũ kĩtawa stroke, ũkaparalyze mwĩĩ ũkakw'a ngalĩko ĩmwe, kona kũkũtena kwa vinya, kana kwa kũtena vinya, Thank you, thank you. Nĩtonya kũkũna stroke. Nayo sukali nĩ wa nthakamenĩ. Sukali nũũlikaa nthĩnĩ wa nthakamenĩ, na ũkethĩa sukali ndũconvertiwa nĩ ĩla tũmĩtaa insulin ũndũ vaĩlĩte. Ĩkethĩa insulin ndĩũthũkũma, ndĩũconvert sukali, kana ndĩũrelease insulin ĩla yaĩlĩte. Na vau nĩtũvikĩaa kwasya sukali nĩwambataa, nĩkwĩthĩwa nĩwathũkĩwa walika nthakamenĩ ũte converted. Na mũndũ wa sukali nĩwambĩĩaa kwaa metho, ũkethĩa ndekwona nthĩ nesa, kwĩw'a woni wa kĩw'ũ mĩtũkĩ mĩtũkĩ, kumanga mĩtũkĩ mĩtũkĩ, wumaa vaa ĩtina wa nyũmba ũkĩthĩa ndũti siya maumo kana nzũkĩ siya maumo maku, na ĩngĩ nĩ kwĩw'a mwaku ũnoete mana, wasalukya ũkyona mbindu, na ĩngĩ ũkethĩa nũkwĩkala ũkĩw'a nzaa, na ũnũyaa na wendee na ũmosa. Thank you. Ũsu nĩ sukali. Na kĩla kĩngĩ, pressure na sukali niminaa vinya wa kĩmũndũ mũka kana kĩmũndũũme, ũkethĩa andũ asu kũkwata mwana kwoo nĩ thĩna. Asante. Na ĩndĩ, ethĩwa nũkwĩw'a mawonany'o asu ndakĩtalĩ wamina kũelesya, either no dalili ĩmwe kana ilĩ katĩ wa isu, ndũkate kweteela nginya sukali waku wambata ũvike vandũ ĩ, kana pressure yaku ĩvike vandũ ĩsaĩthĩa yu ĩ vandũ. Tambũka mĩtũkĩ, please, please, ũkana ũkatũvikĩe na kũkwata ũiiti, wĩsũvĩane na pressure na sukali, naw'o ndawa sya Rafiki Herbal Clinic nikũvikĩa na kũvosya. Director Tola, nĩwembea ndatĩka nilĩtyelie na ve andũ methĩe makũlye ndambũka. Kuna mtu anasema, "Ni mara yangu ya kwanza kumwona Daktari Mwĩthya wa Rafiki na ningependa kujua anafika Wote siku gani?" Na nĩsĩ ve mũndũ ũngĩ onake ũtonya kwĩthĩa ena ĩkũlyo ĩsu kwa ndatĩka ilĩ, nĩ kana tũmine. Ndambũka ĩla ngũkũelesya nĩ ya ũ ndakĩtalĩ mwene, ĩ appointment yake mwene. Twasya ũmũnthĩ nĩ ĩtukũ 1 ya mwei wa 8, twatinda Masakũ vakuvĩ na Rafi Supermarket. Ũnĩ nĩ matukũ 2 ma mwei wa 8, ngethĩa Mũlolongo, vaa nthĩ wa 3D Hotel, flyover-nĩ ya yellow, vaa vakuvĩ na ngalĩ sya Nairobi. Na mũthenyanĩ wa Monday, mũthenyanĩ wa Monday tũkethĩa matukũ 4, ngethĩa Kibwezi, vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ, vakuvĩ na Tumaini Clinic sivitalĩ kwa Chula. Wa kelĩ, matukũ 5, tũkaita mũsyĩnĩ wa Kathonzweni, na Kathonzweni nĩ vu Windy Shakers kana Ngomeni ũtelinĩ, na nĩ nduka namba 3, na tũkĩita Mombasa, na Mombasa nĩ Tujibebe wa Kenya Party kũsianĩsya na KCB Mwembe Tayari. Wa katatũ, tũkethĩa matukũ 6, clinic kethĩa Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ, Champion Inn, mataanĩsyo ma Kĩlili na Kyangwasi. Na wa kana, matukũ 7, tũkaitĩa vaya Emali Bus Park, ĩtina wa Naikana Booking, ovisi namba 69, na ĩngĩ Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel. Na wa katano, matukũ 8, wa katano matukũ 8, Mwĩthya akethĩa akĩitĩa Wote. Wĩlika soko no mboka wa Malikiti, katikati wa Tazama Agrovet na Stacy Hotel. Kũu Friday yũkĩte, ninyie ngethĩa Wote, ũka tũkomane ngũite. Na mũthenyanĩ wa matukũ 9, tũkethĩa Saturday, tũkethĩa Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket. Na matukũ 11, tũkethĩa Makĩndũ, na Makĩndũ tũkethĩa tũkĩitĩa Makĩndũ Rafiki Herbal Clinic, vaa kwa Ngii, na nĩ ĩtina wa mũsikiti, nĩ vakuvĩ na vaa tũvetaa Police Post, kana vakuvĩ na Total, nĩ ũsianĩsye na Mũmbũnĩ Driving School. Na wa kelĩ wa matukũ 12, tũkeethĩa Tala, vakuvĩ na Flavors Restaurant, na wa katatũ, matukũ 13, tũkĩthĩa Matuu, vakuvĩ na kwa Kinatwa Sacco Booking. Na wa kana, tũkĩthĩa Kitui, matukũ 14, na matukũ 15, tũisyoka Masakũ, vala twatindĩla ũmũnthĩ. Director wakwa ambĩa twaya masaa make mũno, na ĩndĩ makũlyo ala ũtonya kwĩthĩa wĩtũmĩte na masaa maalea kũtwĩtĩkĩlĩthya kũmasũngĩa, aĩ ndũkanoe nĩ kũkũna simũ isu syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku, nĩ kana ũvikĩe na kũtumany'a na ndakĩtalĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Namba ya mbee nĩ 0722 100 900, 0722 100 na 900, kana 0788 442 255. Namba ĩla ĩngĩ nĩ 0710 990 088, na no isu syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Twasya nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki, tũkĩtaa kũiita, nake Ngai aivosya. Na ĩndĩ tũyũkwĩa atĩ, choose Rafiki, choose good health. Kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kyaetwe kwaku nũndũ wa ũseo wa Rafiki Herbal Clinic, matongoew'e nĩ Doctor Mwĩthya, na ĩndĩ kyaetwe kwa va mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV nĩ nyie, Sal Shabeti wa Wambua. Kwoou kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle nĩkyo kĩatĩĩe. Tiwa nesa.